Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and hi to all students. So this is a short video to discuss the question in chapter 4. So there is a few question yang kita tak bincang lagi. Okay, so now let's start with this question. Saya tak ingat soalan yang mana. Okay, so the question asks you to explain the electrical conduction in magnesium using simple band theory. So, soalan suruh awak terangkan, explain tentang electrical conductivity untuk logam magnesium by using simple band theory. Jadi kita dah belajar sedikit asas sahaja tentang band theory in subtopic 4.5, di mana untuk band theory ni silibus kita membincangkan, pelajar mesti tahu nak membincangkan tentang electrical conductivity bagi metal menggunakan simple band theory. So untuk itu saya terangkan sedikit. You kena faham dia punya band structure. You may refer to your notes di mana kita ada bila kita cakap pasal electrical conductivity of solid, it can be divided into 3 classes. Okay, yang pertama kita ada metal ataupun metals adalah conductors, ataupun conductor. Okay, we have semiconductor and insulator. Jadi, apa yang saya tunjukkan di sini, ini adalah rajah bagi band structure, bagi ketiga-tiga jenis solid tu tadilah untuk bercakap tentang electrical conductivity. Jadi, sekarang ni, bila kita bercakap tentang simple band theory, how the metals can conduct electricity, so kita tahu bahawa dalam suatu solid ni, dia mesti ada valence band dan juga conduction band. Okey, untuk valence band, kalau kita lihat di sini kita lihat untuk metal ni, ataupun conductor ni. Okey, valence band ni yang dekat sini ni, yang warna kuning ni. Jadi apakah yang ada pada valence band? Valence band ni ada kat dalam tu diisi oleh delocalized valence electrons. Mana datang? Daripada metal. Okey, kemudian yang bahagian atas ini adalah conduction band. Tak nampak pula, tak apalah ya, faham kan? So ini adalah conduction band. Okey, conduction band ini adalah empty orbital lah. Yang tidak ada elektron di situ. Jadi, kalau elektron, the valence electron, delocalized valence electron yang berada pada valence band itu easy to cross the band from valence band to conduction band, ataupun dalam erti kata paling mudah, they are easily to jump from valence band to conduction band, maka with minimal apply of voltage, dia akan allow the current ataupun the electricity to flow. Jadi itu menunjukkan metal ataupun conductor itu akan jadi conductor, a good conductor. Okay, kalau ada gap macam contoh semiconductor ni, ada small gap kat sini, jadi dia masih lagi boleh, the valence electron that occupy pada valence band ini masih lagi boleh jump ataupun cross the valence band to the conduction band, tetapi tidak semudah metal ataupun conductor tadi. Okay, untuk insulator pula, you nampak kat sini the band gap ni sangat jauh, a large gap kat sini kan. Jadi, valence band dia, walaupun ada valence electron occupied, kat dalam ni, tetapi disebabkan dia punya band gap kat sini terlalu besar, it is hard ataupun difficult for the valence electron that occupy in the valence band to cross ataupun to jump to the conduction band. So, that's why dia akan jadi poor electrical conductor dan dia akan jadi insulator. So, sebelum kita pergi kepada logam magnesium, saya bagi contoh untuk sodium. Okay, for sodium, we know that this is the electronic configuration 1s2, 2s2, 2p6, 3s1. So, kita tahu bahawa sodium dia ada satu valence electron that occupy 3s orbital. Jadi, according to the simple band theory, jangan risau dengan gambar rajah ini. Kita tahu kalau you lihat di sini, ini adalah 3s orbital yang ada satu valence electron untuk satu sodium atom. Jadi, bila 3s orbital ini dia combine dengan atom sodium yang lain, sebab itu you nampak dekat sini ada Na2, Na3, Na4 sampai NaN. Maksudnya banyak orbital 3s daripada banyak sodium atom ni tadi bergabung, they combine, dia akan membentuk molecular orbital. Saya kena cerita benda ni sebab dia disebut dalam nota tu. Tetapi saya cerita yang asas. So kalau you tengok kat sini, ini semua ni adalah molecular orbital combination 3s
Kalau yang pertama ni, ini adalah 3s daripada 2 sodium atom. Okay, dekat sini ada 3s daripada 2 sodium atom. Ini daripada satu lagi sodium atom sebab ada 3 sodium atom combine membentuk molecular orbital 3s molecular orbital. Okey, sama juga yang seterusnya ada 4 sodium atom yang combine, maksudnya akan ada 4 valence electron. So, you nampak kat sini. Nampak Lama-lama bila mereka ni bergabung sampailah banyak sodium atom combine membentuk many molecular orbital, 3s orbital, dia akan membentuk satu band yang namanya adalah valence band. So, kalau you tengok dekat sini, ini adalah valence band. Apa yang ada pada valence band? Molecular orbital tu tadi yang ada valence electron yang delocalized. Valence electron daripada metal, sodium tu tadi yang sentiasa bergerak-gerak. So, dia ambil valence electron saja. So, maksudnya kat sini, dalam erti kata yang paling mudah, saya boleh kata dekat sini ada valence electron yang sentiasa bergerak-gerak tu tadi. Okay, so yang dekat atas ni, ini adalah conduction band. Yang mana kalau you tengok kat sini, ini adalah empty orbital yang dekat sini tadi. 3s empty orbital yang kosong. That are empty. So, dia akan membentuk conduction band. Jadi, kesenangan sesuatu metal itu untuk conduct electricity adalah bergantung kepada gap. So, kalau you tengok untuk metal ni, there is no gap. The 3s band overlap, ataupun valence band dia overlap dengan conduction band. Jadi, senanglah untuk valence electron yang berada pada valence band of sodium ni tadi untuk jump to the conduction band. Maka mudahlah untuk metal itu iaitu sodium untuk conduct electricity. So kalau you tengok dekat sini nampak tak ada gap antara 3s ni. So jangan risaulah tentang Fermi energy ni semua. Alright? Okay. So sekarang saya pergi kepada sodium. Okay. Kalau sodium, kita tahu the electronic configuration of sodium is 1s2. Sorry, saya gunakan pen yang tebal sikit. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2. So, dalam magnesium ni, there are 2 valence electron that occupy 3s orbital. Jadi, 3s orbital untuk magnesium ni, dia penuh. Dia completely fill. Memang dah penuh. Kalau tadi sodium, dia half fill. Maksudnya muat satu je. Bukan buat satu. Hanya ada satu saja daripada 2 yang sepatutnya boleh penuh kan. Okay, so ini completely fill. Okay, jadi konsepnya bila magnesium atom ini, alright, katalah ini magnesium yang pertama, dia combine sampailah membentuk dekat sini magnesium N. Maksudnya banyak magnesium atom yang combine. So apa yang combine? Dia combine 3s orbital itu yang ada 2 valence electron. Ini valence electron. Dia combine. Maka dia akan membentuk molecular orbital 3s. Dan itulah dipanggil valence band. Dan valence band dia di sini full. Kenapa full? Sebab 3s dia dah penuh. Jadi sekarang ni inilah dia punya valence band. Yang ada apa tadi saya kata? Valence electron yang di-localize lah kan. Okay. So now, oleh kerana 3s orbital dia dah penuh, maka 3p, kalau kita tengok pada electronic configuration ni, magnesium kan adalah element from period 3. So dia actually ada 3p yang kosong. So inilah dia sebenarnya. The empty 3p orbitals ataupun subshell bagi magnesium yang kosong itu, dia akan combine dan membentuk conduction band. Tetapi conduction band dia adalah empty. Kosong, tak ada elektron. Mana tahu? You tengok dekat sini, dia kosong. Jadi, yang manakah conduction band? Kalau kita tengok gambar rajah ini, inilah conduction band bagi magnesium. So, kalau kita lihat di sini, the 3s band and 3p band of magnesium atom overlap. Nampak tak dia bertindih kat sini? Nampak tak dia bertindih di sini? Tidak ada gap. Sebenarnya dia bertindih. They overlap. 3s band dengan 3p band overlap. Jadi, overlapping itu menyebabkan there is no gap. Jadi, that's why dia boleh jadi conductor. Apa yang saya highlight ni? So, saya tersalah highlight kot tadi. Dia jadi conductor. Jadi, what are the reason why magnesium can be a good electrical conductors? Ataupun electrical conductor. Jadi, kita kena jawab dalam bentuk band theory sebab soalan tu minta awak. Okay, gambar rajah tu tak lukis pun tak apa. Tapi, saya tunjukkan gambar rajah itu supaya you faham. So, in magnesium atom or magnesium metal, the 3s band, where the 3s band tu adalah valence band. Okay, overlaps. Nampak?
kita kena sebut with the 3p band, iaitu conduction band, and there is no gap, tidak ada gap. Okay, so the free electrons, free electrons kat situ adalah, sekejap saya punya handphone ni. Free electrons di sini merujuk kepada delocalized valence electron are easily to jump, to reach the conduction band. So that's why magnesium is a good electrical conductor. Jadi kalau ditanya tentang band theory untuk nak bercakap ataupun discuss tentang electrical conductor, inilah reasonnya. Alright, seterusnya kita pergi kepada soalan yang inilah. Tapi sebelum tu saya padam dulu. Alright, saya padam dulu. Maaf. Saya padam dulu yang ni. Baik, apa soalan ni minta? Kalau kita lihat di sini, the following table ataupun the following shows the boiling points for several elements in the third period of periodic table. So these are the elements from period 3, daripada periodic table. So apa data yang kita ada? Boiling point. So kalau kita lihat data ni, from sodium to argon, kita tak boleh kata the boiling point increases from sodium to argon. So untuk permulaan tu memang kita nampak macam dia increase, tetapi lepas tu dia decrease. Jadi bila kita nak membincangkan tentang boiling points, so actually kita akan lihat kepada dua point lah kat sini, ataupun dua perkara. The boiling point bergantung kepada the structure and the intermolecular forces of the elements. So soalan ini dia agak guided, dia agak tersusun, dia guide awak. So yang pertama dia kata explain why the boiling point rises from sodium to aluminium. B, silicon has the highest boiling point amongst the third period elements. And last kali you have to explain why the boiling point of sulfur is greater than of phosphorus, chlorine and argon. Jadi untuk itu saya bukan cadangkan, sepatutnya kita bincangkan, kita akan bagi pada 3 part. Yang pertama kita akan bincangkan pasal sodium, magnesium and aluminium, because they are metals. Mereka ni adalah metal. Jadi kalau metal mesti ada metallic bond. So you tengok pada jawapan saya di sini. First of all, sodium, magnesium and aluminium are metals and they have metallic bond. Kita tahu memang mereka metal dan kemudian mereka mesti ada metallic bond. Jadi kita dah belajar the strength of metallic bonds are affected by, yang pertama, number of valence electron and the size of metal atoms, ataupun metal atom lah. Jadi sekarang kalau kita lihat di sini memang sangat ketara perbezaan number of valence electron, di mana valence electron bagi sodium adalah 1, valence electron magnesium 2, valence electron aluminium 3. Jadi kita kena compare, nampak kita kena compare. Yang ini tadi kita kena mention dulu, we have to compare the number of valence electron. And then since the number of valence electron kita dah compare tadi, sodium is less than magnesium than aluminium, maka the strength of metallic bond, nampak, juga kita kena compare. Jadi, the stronger the metallic bond, more energy is required to overcome the strong metallic bond. Jadi, that's why boiling point of sodium is lower than magnesium than aluminium. So itu part yang pertama. Part yang kedua, kita kena cerita pula pasal silikon sahaja. Silikon ni tersendiri. Jadi, dia sahaja yang kita akan bincangkan. Sebab strukturnya lain dan dia punya intermolecular forces pun berbeza. Jadi, why silicon has the highest boiling point among the third period elements? So, kalau kita lihat di sini, boiling point dia paling tinggi. 2680 berbanding yang lain. Kenapa? Jadi, mesti ada kaitan dengan structure and intermolecular forces. So, now, kita dah belajar sebenarnya dalam 5.3. Cuma ini chapter 4. Actually, silicon has... kalau you tengok kat ni, silicon has giant network structure. So, macam mana rupa giant network structure? Yang ini dia. So, setiap satu ini yang dot warna hitam ni adalah silicon atom. Since silicon has giant network structure, it forms infinite number of strong covalent bond. So, kalau you lihat pada gambar rajah ini, setiap satu silicon atom ini dihubungkan oleh strong covalent bond. Ni semua adalah strong covalent bond. Semua strong covalent bond sehinggalah dia membentuk satu network. Dia membentuk satu network, satu jaringan. So lama-lama actually dia punya structure ni akan jadi banyak tau.
Kalau you tengok, dia akan jadi macam satu jaringan. Itu dipanggil giant. Okay, sebab itu dipanggil giant. Right? So sebenarnya terlalu banyak, infinite number of strong covalent bond. Okay, so in order to break or to overcome the strong covalent bond, more energy is required to overcome the strong covalent bond. So that's why silicon has the highest boiling point. Okay, jadi itu yang you kena faham in terms of structure and intermolecular forces. Okay, next question. Okay, C. Okay, explain why the boiling point of why the boiling point of sulfur is greater than phosphorus, chlorine and argon. Okay, so kalau kita lihat di sini, kita kena pisahkan 4 elemen ini kepada satu perkara lah untuk perbincangan. Okay, so actually phosphorus, sulfur, chlorine and argon, they are non-metals. Memang kita tahu non-metals. But actually pada room temperature, dia exist sebagai molecules. So kita akan sebutlah di sini, phosphorus, sulfur, chlorine and argon exist as molecules and monoatom. Kenapa molecules and monoatom? Sebab, okay, tengok kat sini betul-betul, phosphorus dia akan exist sebagai P4. Sulfur dia exist sebagai S8. Chlorine dia wujud sebagai Cl2 and argon sebagai monoatom. So, kewujudan mereka ini sebagai molekul ini dipanggil, maksudnya they have simple molecular structure. Okay, they have simple molecular structure. Jadi, oleh kerana they are non-polar, molekul-molekul ini adalah non-polar. So, kalau kita buat kat sini, molekul ke monoatom ini semua, they are non-polar. Maka, untuk kita bercakap pasal non-polar molecule ni, kita nak cakap pasal the strength of forces, kita kena tengok molecular size. So, you kena kira dia punya molecular size. So, kalau you nampak kat sini, saya dah kirakan molar mass. Untuk P4, 124, S8, 256.8, chlorine 71 gram per mole and argon 40. Okay, so in terms of the molecular size, the size of sulfur S8 is larger compared to P4, compared to chlorine molecule, and argon has the smallest size. Okay, jadi the smaller the size, the weaker the intermolecular forces, which is London forces. So we have to compare the strength of London forces. Okay, so therefore the boiling point of sulfur is higher, okay, compared to the others. Why? Because sulfur needs more energy to overcome the stronger London forces that exist between their molecules. Okay, jadi kena faham dekat situ lah. Alright. Okay, kemudian ada satu lagi soalan terakhir, tak silap saya. Okay, kita lihat soalan ini number 2. Explain qualitatively the variation of boiling points down group 1, okay, and group 17. Okay, kita pergi dulu pada group 1. Okay, if you refer to this periodic table, okay, kalau kita tengok, kita tahu group 1, okay, group 1 element start daripada lithium. Sampailah ke bawah ni francium ni kan. And we know that group 1 adalah, kalau kita tengok nampak kat sini, they are alkali metals. Maksudnya they are metal. Ada perkataan, okay, alkali tak ada masalah. Metal. Metal ni yang penting. Okay, jadi kalau mereka ini adalah metal, maka dia mesti ada metallic bond. Nampak tak? So, how we are going to explain the boiling point of elements group 1 down the group? Mesti ada kaitan dengan structure dan intermolecular forces. Okay, jadinya macam mana kita nak jawab? Okay, sekejap ya. Saya guide di sini. Okay, so let's say kita start untuk group 1. Group 1 tadi kan? Okay. Alright, so saya berikan panduan, mungkin kita boleh kata elements in group 1 are metal. Okay, they have ataupun they form metallic bond. Okay. Baik, kalau ada suara-suara yang lain dengar tu, sorry lah, saya rakam dekat unit ni. Jadi ada suara pensyarah lain ke apa. Okay, so kalau kita lihat,
the factors that affect the strength of metallic bond adalah ada dua. Satu, number of valence electron. Satu lagi adalah the size of atom. So, kalau mereka ni, lithium, sodium sampai francium ni, they are in the same group, maksudnya number of valence electron ni memang sama. So, apakah faktor yang mempengaruhi the strength of metallic bond in group 1? Makanya dia adalah size of atom. Okey, jadi kita boleh kata di sini, boleh sambung. Atomic size. Okay. Atomic size increase. Okay, sebab soalan ni umum. Down ataupun down group 1 lah. Okay, group 1. Jadi, kita tahu dia ni ada metallic bond. So, apa kaitan atomic size ni tadi dengan metallic bond? Kita kena mesti cakap lah. The attraction. Okay, between positively metal ions ataupun nuclei. Ni bercakap pasal metallic bond and delocalized valence electron weaker. Okay, sebab apa? Saiz dia kan makin lama makin besar. Betul tak? Jadi, so kalau makin lemah, maksudnya the metallic bond become weaker juga. Disebabkan apa? Attraction tu tadi. Okay, so thus the boiling point of element group 1 decreases down the group. Sebab makin besar jarak valence elektron dengan nuklei tu makin jauh, so attraction makin lemah. Okay, so itu untuk group 1 tadi, boiling point. Okay, sekarang kita nak sambung dengan group 17. Okay, group 17. Tapi sebelum itu, kita lihat dulu the periodic table. Okay, so saya patah balik. So, this is the periodic table. So, now refer to group 1. Group 17. Ni lah. Sampailah, Tennessee, apa benda tu kan. Tennessine. Okay, tak apa. Yang biasanya yang common, fluorine, chlorine, bromine, iodine. Okay, so group 17 ni actually dia wujud dalam bentuk simple molecule ataupun they have simple molecular structure. Macam kita belajar ni tadi kan. They have simple molecular structure ataupun they exist as molecule. So itu kita boleh masukkan. Okay, jadi yang pertama kita akan tulis di sini. Elements in group 17 exists as molecule. Okay, so kalau nak tambah lagi, they have simple molecular structure. Jadi maksudnya kat sini, you kena faham bila dia exist sebagai molekul. So fluorine dia exist sebagai fluorine molecules, chlorine molecules, bromine molecules and iodine molecule. Ini yang biasalah. Okay, so kalau you tengok kat sini, these are non-polar molecule. They are non-polar kan? They are non-polar molecule. Jadi kalau dia non-polar molecules, apakah intermolecular forces yang wujud between their molecules respectively? Mestilah London forces. Jadi the strength of London forces for non-polar molecule dipengaruhi oleh molecular size. So we have to compare the molecular size. Molecular size you tengok dekat sini. Kalau going down a group, fluorine, chlorine, bromine, iodine, atomic size increase. Jadinya sekarang, bila dia jadi molekul pun, molecular size dia untuk fluorine molecule is smaller than chlorine molecule, then bromine molecule,
Ataupun sebab soalan ni dia umum kan, saya pun terlupa. Dia tak bagi tahu tadi elemen apa. Molecular size of elements group 17 increases, right? Increases down the group. Okay, compare the London forces. Apa yang saya tulis ni? The strength. Okay. The strength of London forces between molecules increases, okay, down the group. So what happened to the boiling point? First, the boiling point, okay, of group 17 of elements. In group 17 increases down the group. Okay. So ini guideline macam mana kita nak tentukan. Cuma all of you mesti tahulah how to apply. Alright, so that's all for the tutorial question. Alright, thank you.